Pregunta para tu examen de medicina para el ingreso a la universidad. ¿Cuál es el evento responsable del primer ruido cardíaco? Inciso A, apertura de las válvulas auriculoventriculares. Inciso B, la apertura de las válvulas semilunares, el cierre de las válvulas auriculoventriculares o el cierre de las válvulas semilunares. Chécate, las últimas dos son cierre y los primeros dos incisos son aperturas. Corre tiempo. Para poder contestar esta pregunta vamos a hacer un pequeño recuento anatómico. Resulta que el corazón tiene cuatro cavidades, hay cuatro lugares, cuatro cámaras que vamos a llamar aurículas y que vamos a denominar ventrículos. De hecho, lo que podemos observar aquí, estos son precisamente las aurículas, aurícula derecha junto con la aurícula izquierda y aquí abajo tenemos precisamente a los ventrículos. Cada uno de los ventrículos conecta con la aurícula y con alguno de los grandes vasos. Por ejemplo, el ventrículo derecho termina conectando con la aurícula derecha, que es la estructura que tenemos aquí señalada, y termina conectando con un gran vaso, en este caso la arteria pulmonar, que es lo que se puede identificar por acá. El ventrículo derecho se recibe sangre de la aurícula derecha y envía su sangre hacia la arteria pulmonar, mientras que en el caso del ventrículo izquierdo recibe sangre de la aurícula izquierda, cosa que se puede observar aquí en este caso, y va a enviar sangre a la gran arteria del cuerpo. ¿Quién crees tú que sea la gran arteria del cuerpo? Estamos hablando nada más y nada menos que de la aorta. Bien, entonces precisamente es a través de estas conexiones donde podemos encontrar una serie de válvulas. Por ejemplo, en el caso de entre aurículas y ventrículos podemos encontrar dos válvulas. En el lado derecho estaría la válvula tricúspide y en el lado izquierdo estaría la válvula mitral. Y las válvulas van a regular el paso de la sangre de las aurículas a los ventrículos. Y posteriormente, una vez que la sangre está en ambos ventrículos, tiene que salir a través de las grandes arterias. En este caso, el ventrículo derecho se dará a través de la arteria pulmonar, como hemos comentado, y en el lado izquierdo será a través de la aorta. De hecho, tanto la arteria pulmonar como la arteria aorta tienen válvulas en su base, ¿no? Como sucede con la aurícula y los ventrículos. Aquí podemos encontrar la válvula pulmonar que está en arteria pulmonar y aquí podemos encontrar a la válvula aórtica que está en la base de la arteria aorta. Importante considerar dos conceptos básicos, la sístole y la diástole. La sístole con ese de sostener, de contracción, mientras que la diástole tiene la D de descanso. Nuestras cavidades rondan entre estas dos actividades. Por ejemplo, cuando las aurículas están en sístole contrayéndose, los ventrículos estarán en diástole, descansándose o relajándose, y viceversa. Mientras ventrículos estén contrayéndose, las aurículas estarán en diástole. Entonces, cuando hablemos aquí de sístole y diástole, básicamente nos vamos a referir a los ventrículos. Cuando el corazón empieza a contraerse, es decir, empieza a sufrir sístole, sus ventrículos claramente, podemos notar cómo las válvulas auriculoventriculares tricúspide y mitral, por la fuerza de contracción del ventrículo, se terminan cerrando. Y este cierre provoca un ruido, el famoso ruido loop. Recordemos que el corazón tiene dos ruidos cardíacos, loop, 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 loop. El primer ruido cardíaco se debe a que se están cerrando las válvulas auriculoventriculares, boom, la tricúspide y la mitral. Esto hace que al cerrarse las válvulas, la presión dentro del ventrículo, tanto el derecho como el izquierdo, empieza a aumentar. Y la presión, cuando alcanza los 80 milímetros de mercurio, hace que las otras válvulas, dijimos que hay otros grupos de dos válvulas, que están en donde este grupo de válvulas están en la base de la aorta y en la base de la arteria pulmonar. Pues precisamente aquí podemos encontrar estas válvulas, la aórtica y la pulmonar, que también se les conoce en conjunto como válvulas semilunares. Tricúspide y mitral son auriculoventriculares y la aórtica y el pulmonar son semilunares. Cuando la presión alcanza los 80 milímetros de mercurio dentro de los ventrículos, logran abrir a las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar, y la sangre empieza a salir a través de estas grandes arterias. Y es aquí donde la presión puede alcanzar hasta los 120 milímetros de mercurio. Poco a poco la presión empieza a caer porque el ventrículo empieza a relajarse. Y cuando la presión cae otra vez a los 80 milímetros de mercurio, ¿qué crees que suceda? Nuestras válvulas semilunares, aórtica y pulmonar se terminan cerrando porque la sangre regresa. Y eso hace que se produzca el segundo ruido cardíaco. ¿Cuál es el segundo ruido cardíaco? El ruido DUP, ¿no? Loop, dup, loop, dup. El ruido DUP se debe al cierre de las válvulas semilunares, como podemos observar en este caso. Para no hacerlo tan complicado y a grandes rasgos, el primer ruido es por el cierre de las auriculoventriculares y el segundo ruido es por el cierre de las semilunares de la aórtica y la pulmonar. Por eso, ante la pregunta, ¿a qué se debe el primer ruido cardíaco? Es decir, el ruido loop. Para empezar, sabemos que se debe al cierre de las válvulas, no a sus aberturas, por lo que podemos descartar estos incisos. Y no nos olvidemos, el primer ruido cardíaco se debe al cierre de las auriculoventriculares. ¿Y cómo acordarme de eso? Pues acuérdate,
El primer ruido cardíaco se produce al inicio de la sístole. ¿Qué ocurre en la sístole? Los ventrículos se contraen y cuando se va a contraer el ventrículo, ¿qué crees que va a hacer la sangre? Salir a través de las grandes arterias. Por lo que las válvulas semilunares van a estar abiertas. ¿Y cómo crees que van a estar las válvulas auriculoventriculares? Cerradas para que la sangre no retorne. Entonces la respuesta aquí es el cierre de las auriculoventriculares. Y otro tip para hacerlo más sencillo. En orden alfabético primero va la A antes de la S. El primer ruido se debe a las aurículas ventriculares y el segundo ruido se debe a las semilunares. Es más, la S de semilunares parece un 2, ¿no? Para que te lo puedas aprender, por si no logramos comprender todos los conceptos que aquí manejamos.